Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja zibá mosjid uggúa dekór hóra diya. Báiya, 20-40 din age zibá nizor bou adde nizor fuaindóre haçiyóre dail goi. Katel íba. Aijja dui rait age íte dóra háiye. Dóra háiye de Dhakar modde. Ítar gaar modde zibá fucák dekór íba óilde security guard or fucák. Íte Dhaka zaiyóre hon ofis ekkánor modde, hon bilding ekkánor modde security guard or modde job gorér. Eçe join óiye. Te héçe ref zaiyóre tare dóri felaiyé de. Te iyóre foto tuille de fulic loiyóre ya. Dóijje de ref adde fulic fúañti dóijje. Ói tare eçe ainníl, górot ainníl. Ze góror modde beçi adde fuaindóre haiccé, hé góror modde ítare ainníl. Bóle formaicé, honikkiya hoi no fare. Beci ref adde fulic beci accíl. Ó cúdu ekzon hoi fare de. Ekzonore dhahaiyóre ítare loiyóre giyíl de górot. Ekzon íba óilde bolok híbar. Íba kemp sisor B bolokor. B bolokor zibá hedmazi asé. Te hedmazire loiyóre giyíl de bana. Talla main maincór gúmor thaimot honikkiya hoi no fare. Ar ítar górot ainní de hon, ítar góror modde kessú fusár loibolla, dhaháibolla, taháibolla en no. Ítare dhaháibolla en ten no. Ítare dóriyóre héçe zera goijjé toó. Ítare sai goijjé, sai gorar modde hone haiccé, tin tin zera goijjé de héçe íte ekrar goijjé, óte nize haiccé buli hoiyóre. Tai keéngori haittós, keéngori haittós, tin tin fusár asár lowa modde. Te tui mariyóre dáiyos keéngori, giyós keéngori, hári faijjós keéngori, in tin migiri fusár loi de héçe. Toi tor maijjós de héçe, tor hoós de louwe sou ói ói zagói no de ói giyói, aññí hín bodoli félai, bodoliyóre hoçé aijjós. Folana mosjidor moktobor salo bori mela mariyóre aigiyói goi bori sori. E hoór hínolla aiccé de. Honíkkare no tuwa. E bana moktobor salo bottu hoórgún loiyóre giyói. Te hoórgún loonor mani íte haitte de yíanor subut goijjé de. Mani íte ki dor hoiyé, mairor dor hoiyé, naki mairor mar cói no fari hoiyé? Ín subut goittó tare yían, yían ainné de, hoór hínolla ainné de. Te tore, tui beçi fuain haçi biccát hondilla hoór findíli, keén goijjós, teén goijjós, ín tin. Beggún fusár loi de de. Íta hoó loiyóre borabor óiye eçe aiyóre. Íte ziyát aijjé buli hoiyé, híyat aijjó táigiyói híin. Te zendilla louwe sou bori, zendilla louwe sou de hoóror bútore táigiyói hoddúa. Te ek zone zane de, hedmaziye zane de. Hedmazittú ya maincé fúne de eriya. তো খবর ইয়ানর মধ্যে হদ্দে শত শত রোহিঙ্গা নারী ও কিশোরীকে সন্ত্রাসী আরকান আর্মিতে জোরপূর্বক নিয়োগ। মিয়ানমারের আরকান রাজ্যে সন্ত্রাসী আরকান আর্মির নিয়ন্ত্রণাধীন এলাকায় শত শত রোহিঙ্গা নারী ও কিশোরীকে জোরপূর্বক নিয়োগ করা হচ্ছে। রোহিঙ্গা সম্প্রদায়ের বিভিন্ন সূত্রের বরাত দিয়ে প্রতিবেদনে বলা হয়েছে, 450 জনেরও বেশি রোহিঙ্গা নারী ও কিশোরীকে আরকান আর্মিতে জোরপূর্বক নিয়োগ করা হচ্ছে। পরিবারগুলোকে সদস্য পাঠানোর নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। কোনো পরিবারের প্রাপ্তবয়স্ক পুরুষ না থাকলে জোরপূর্বক নারীদের নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। মংডু, বুতিডং, রাতিডং, মেনবিয়া, তান্দিও এলাকায় বসবাসকারী রোহিঙ্গাদের উপর এই নিয়োগ চাপ পড়েছে বলে স্থানীয় সূত্রগুলো জানিয়েছে। যাদের নেওয়া হয়েছে তাদের মধ্যে 18 বছরের কম বয়সী কিশোরীরাও রয়েছে। এই কার্যক্রম আন্তর্জাতিক আইনের অধীনে শিশুদের সশস্ত্র বাহিনীতে নিয়োগের আওতায় পড়ে, যা মানবাধিকার সম্পূর্ণ লঙ্ঘন। Toh hóbor yiánor modde hoódde, sontrasi, terrorist, Arkan Army hoódde, gusti híbaye zor goríyore Rohingyar cóto cóto endilla maiyafuain, gurafuain, nabalok ziín fuain ókkol asé, endilla hítarare Arkan Armyr modde join gorér. Yar bade, Bormar Arkan buli hoi ziyán zaga asé, híyanor modde ehón ziín táki óiye de Rohingya Musolman ókkol asé, hítarar bútotti, Arkan Army, sontrasi Arkan Army ítara, Ítarar uore zor zobordosti solar. Tóile ehón 450 zonottú aró beci Rohingya maiyafuain, hás gorí nabalika ze maiyafuain ókkol asé, ehóno balek no, endilla kissú maiyafuain, endilla kissú gura gura fuain, fathaibolla buli, 450cán femilire ebong fura fara fara zaiyóre tara ebabe hoór. Tóile hoite hoite ehón 450 zonor uore ítara zor goríyore Arkan Armyr mazé ítara loiye en hoór. Tó loiye de héçe bútore kissú zaga ókkol ítara eçe boyan goijje, eçe bútore Mongdu, Butidong, Ratidong, Menbiya. Mongdu, Butidong, Ratidong, Menbiya. Tóile e somosto elakattí ziín Bangladecót aiyónor fore táki uddí ziín Rohingya ókkol asé, ítarar uore Arkan Army ye saf barati asé. Ar loiye de héçe bútore becir bák óilde tuáñr 18 bosór óiye de yátti aró 18 bosóror nise boyos. Ar ziyán international law onuzayi yián beca hoite beca ekkán oforadmulok haz. Yar bade dhoilla bodhoilla human rights loiyóre haz goróde ziín organization ókkol asé, hítara yiánor ninda zanar. Yar bade aró hoódde híyan ki buli hoilé, স্থানীয় বাসিন্দারা জানিয়েছেন, দরিদ্র পরিবারগুলো এই চাপের শিকার বেশি হচ্ছে। অন্যদিকে কিছু ধনী পরিবার অর্থের বিনিময়ে তাদের সদস্যদের নিয়োগ থেকে রক্ষা পেতে পারছে। Tóile ei ze ziín gura gura fuain, maiyafuain lodde éçe bútore gorib, osóhai zará asé, e somosto manúic ókkolor maiyafuain morotfuain ókkol beci lor, ar hás gorí zaráttu thiañ foicá asé, hítara thiañ foicá diyóre nizor nizor fuaindóre ódode nizor nizor hefazotor mazé raikké. Tóile কিছু কিছু পরিবার নারী ও কিশোরীদের নিয়ে যাওয়া ঠেকাতে নিজেদের বাড়িঘর ছেড়ে পালিয়েছে। একজন রোহিঙ্গা নারী জানান, নিয়োগের চাপ বাড়তে থাকায় তার পরিবার শেষ পর্যন্ত নারী সদস্যদের নিরাপদ রাখতে এলাকা ছেড়ে যাওয়ার সিদ্ধান্ত নেয়। Tóile kissú kissú endilla femili nizor nabalok endilla 18 bosóror home ze maiyafuain ókkol asé, hítarare Arkan Armyr mazé gola foredde híyanor dhore gór-duar sáriyoré oinno zagar mazé luki táikke. Areggúa héndilla Rohingya maiyafuaye zanadde híyan ki buli hoilé, tóile Arkan Armyr mazé gola foredde híyanolla ze ekkán saf der tará, saf híyanottí basibólla buli nizor maiyafuain ókkol loiyoré nizor fara sáriyoré oinno ekkán farar mazé zai bosóbas gorédde héndilla hoiyoré zanaiyé. Arkan Armyr হাতে নেওয়া নারীদের পোশাক ও ধর্মীয় আচার অনুষ্ঠানের উপরও বিধিনিষেধ আরোপ করা হচ্ছে। এর আগেও রোহিঙ্গা নারী ও কিশোরীদের সন্ত্রাসী আরকান আর্মির নিয়োগ ব্যবস্থায় জোরপূর্বক অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছিল। 2025 সালের অক্টোবরে মংডু ও বুথিডংয়ের বাসিন্দারা জানিয়েছিলেন, তরুণীদের সামরিক প্রশিক্ষণ নেওয়ার নির্দেশ দেওয়া হয়েছিল। Tóile yar ageyó endilla Rohingya maiyafuain din 18 bosóror nise zará asé, ítarare ki hoóde, sontrasi Arkan Armyr mazé golaibólla 2025 salor mazé, 2025 salor Oktoboror mazé Busidongor de Mongdur mazé Arkan Armye elan goijjé. Tóile gura endilla maiyafuain, gura morotfuain zará asé, hítarare military training dibolla buli Arkan Armye beca hoite beca saf ókkol diyóre accíl. Tóile héndilla Busidongor mazé hoyekkán farar maiyafuain ókkolore hítara lis goijjé, lis gorí goríyoré hítara góre góre zai maiyafuain hínoré tuwa. Zarare fa hítarare zor goríyoré liyaiyé. Tóile héndilla manobadhikar songothon, héndilla human rights loiyóre ham gorédde Fortify Rights, héndilla Rohingyar aró dhoilla bodhoilla organize. Híyar baade UN or independent investigative team zibá asé Bormar mutallek, hítara yó e jinis yiánor foti beca hoite beca inkar goijjé ebong jinis yiánor foti hítara tarar ferecanire zaher goijjé. Héndilla 18 bosóror nise maiyafuain lodde hítarare Arkan Army terrorist, Arkan Armye military training dedde híyan honó boro hotá no. Hítarar loiyóre zekkán sexually, ki hoóde, zorurot ókkol, insánor zekkán juanir zorurot asé, híyano hítara furon gorér. Híyar baade aró dhoilla bodhoilla héndilla hóraf hóraf hamor mazé tará ei 18 bosóror nise maiyafuain morotfuain inore estemal gorér. আরাকানের নিয়ন্ত্রিত সামরিক জান্তা থেকে আরকান আর্মির হাতে চলে যাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে রোহিঙ্গাদের ভবিষ্যৎ নিয়ে উদ্বেগ আরও বাড়ছে। কয়েক দশক ধরে রোহিঙ্গা মুসলিমরা রাষ্ট্রীয়ভাবে নিপীড়ন, চলাচলের উপর বিধিনিষেধ, নাগরিকত্বের অধিকার থেকে বঞ্চনার শিকার হয়েছে। 2017 সালের সহিংসতার পর 10 লাখের বেশি রোহিঙ্গা বাংলাদেশে পালিয়ে যেতে বাধ্য হয়। Tóile héndilla Bormar decór modot loiyóre, fura dece modot goríyore Rohingya ókkolore nizor woton sára, dec sára goijjé. Héçe bútore 2017 salor modé ki hoóde, becá hoití becá kotole am héndilla jenosaidor cíkar óiyore Bangladecor modé 10 lakor ttu aró beci Rohingya toitta sára loiyé. Tóile ehón buzá zadde e Arakan Army hoóde terrorist group ibáye Rohingyar ziín héndilla 18 bosóror nise ziín maiyafuain morotfuain ókkol asé hítarare zur goríyore nizaiyore Arakan Armyr modé golar, yárbade tarare military uniform foraiyore international communityre eyewash goríbolla ítara hodún view ogaira ókkol social mediar modé viral goijjé. Tóile walekin underground news óilde bitorko hóbor aró becá hoití becá nazuk héndilla yó hoitó sar. Tóile ehón buzá foredde Rohingyar bútore ehón ze háre divided rule dehá zar, mani ezzone ar ezzonore di no fare. Rohingyar bútore zodi endilla hálot zodi solasol táke de óite gele Rohingyar masala yián hól óibo né? Ek. Arekkán óilde Rohingyar bútore arekkán jinis kúb beci hótora ziyán dehá za híyan óilde nizor motherland, fatherland, grandfatherland, nizor bafdadar dinna dec Arkan buli hoi ziyán zaga asé, híyanottú Bangladec aiccé. Bangladecot aiyónor baade tará ki gorédde? Bibinno dhoilla bidhoilla Europe country mazé zaibólla saár. Toi yián ki Rohingyalla ki bála óibo náki hóraf óibo? Yián Rohingyaye sobsaite beci zanibo.